Are you sure about that?この世に運なんて存在しない。ルール、前提、心理状態、そんな無数の見えない変数がもたらす予測できない必然で、ゲームの勝敗は始める前には終わってるんだ。あれれ、ブラックジャックは純粋な運の勝負じゃなかったの？Tactical nuke inbound. Say it with me, boys and girls. That's a paddling. Mama
Hello there. Oh shit, here we go again. What would you do if there was a child right in front of you? Yes.